Sazana Shungu uwelwe ngumqa esandleni namhlanje ngethuba efumana indlu yeRDP. Le nkondekazi ineminyaka eyi-84 ubudala kwaye imeko ebephila phantsi kwayo ibingancumisi kwaphela. Ndisababulela nangoku, ndiyababulela. Ndithe phezolo xa ibhedi ndayondlala. Ndalala mfondini ebhedini endinikwa nguThixo. Yandiva phezolo ngoba kaloku ndandingazi xa impahla yam yayiba manzi inkendo eyilahla. Isebe lohlaliso loluntu linemisebenzi efikelelwa kuma-64 kulo masipala ombhaxa weNelson Mandela olwakhiwo lwezindlu. Kwaye lo msebenzi uza kuxabisa imali eyi-145 million yeerandi. Kule budget siyinikiweyo kule financial year, ifocus yethu will be focusing on the blocked project. Unblock. I-blocked project include those backlogs. In our budget, this is our focus. We're going to start building houses with those that have been blocked and unblock them. Kweliphulo liza kunabela nakwezinye iidolophu kweliphondo. Ndinguzolani Moya weendaba ze-SABC, ndiseGqeberha kwiphondo leMpuma Koloni.